وعلاش l'ambassade تاع الجزائر عرضتني نهار العيد وشكون عرضت معايا؟ L'événement داروه في l'ambassade تاع الجزائر في اوتاوا، ما حكمنا طريق. Enfin رانا لحقنا لاوتاوا. مع الدخلة تاع l'ambassade تشوف رمز السيادة الوطنية، ومن بعد تشوف سيدات والسادة، انواع الحلوة تاع العيد كاع كاين مع لاتاي و jus. عندهم واحد les gâteaux صح شريكي، كاين كلش. روح l'ambassadeur هذا كان هنا عاود. L'ambassadeur حاضر وقال لي دير فيديو نقول حاجة للجاليه الجزائرية. صح، دوك تسقسيني مصطفى بصح شكون عرضوا في l'événement؟ وانا ما نخليها لكش في قلبك، كانوا كبار وكانوا صغار. راهم غاشيين، دوك نجوز عليهم بالواحد نسقسيهم شغل وزمك واش دير باش نشوفوا شكون هذوما. وقبل ما نبداو حبيت نوري لك les détails تاع l'ambassade شحال شابين. المهم. وزمك واش دير؟ اسمي فراس العمراوي، انايا international student هنايا، نقرا construction engineering، en parallèle coach personnel و nutritionniste. وزمك واش دير؟ Je suis Aladdin Nouchen, je suis un étudiant international en administration publique. Et j'ai un master en informatique. Je fais le freelance comme le développement web et tout. Et je travaille comme un chauffeur de taxi. واسمك واش دير؟ اسمي فارس، راني طالب في جامعة اوتاوا en sciences politiques. Je suis en première année، نقرا sciences politiques et juris docteur. و for now it's going great. Next، واسمك واش دير؟ اسمي راسم، متخرج من web development sinon جزانا. Mais étudiant واش من université؟ متخرج من Algonquin College. اسمح لي، وين جاي Algonquin College؟ في نيبين في اوتاوا. C'est un grand plaisir. نروحوا ل next، واسمك واش دير؟ Je m'appelle Massika, je suis étudiante à l'Université d'Ottawa et je suis coordinatrice à la Maison internationale. C'est quoi la maison internationale؟ C'est un service du syndicat étudiant qui justement sert les étudiants internationaux à s'adapter ici au Canada. Très bien، سما اللي خصو اللي عنده problème في université ولا ماسيكا. زدنا كملنا قصرنا شوية مع الناس اللي كانوا لتما، خلاص l'événement. والحمد لله هكذا لحقنا لمونريال ورجعنا بخير. انت المهم اقرا لي واش مكتوب في ال caption و abonner نديك تحوس معايا.